sejahtera kepada semua yang sudah singgah di channel ini. Oke, bagi yang pertama kali singgah di channel ini, oke, perkenalkan diri, saya adalah Cikgu Zul. Oke, Cikgu Zulkifli, saya seorang guru yang mengajar di salah sebuah sekolah menengah di daerah Tenom, Sabah ini. Oke, jadi dalam video kali ini saya akan coba berkongsi tentang sedikit latar belakang tentang ilmu geografi, oke, dari segi definisinya, cabang ilmunya, dan juga bagaimana kedudukan subjek geografi ini di dalam sistem pendidikan di negara kita dalam pendidikan sekolah menengah. Perkataan geografi ini berasal daripada perkataan Yunani, daripada perkataan Yunani dua perkataan, yaitu geo, yaitu bumi, dan juga grafon, yaitu menulis. Jadi bila digabungkan, terbentuklah perkataan geografi, yang diambil daripada orang Barat, daripada bahasa Yunani pergi kepada bahasa Inggris, terbitlah perkataan geografi. Dan juga dalam bahasa Melayu pun juga disebut sebagai geografi, cuma ejaan dia saja yang berbeza lah. Jadi secara umumnya geografi bermaksud ilmu yang mengkaji tentang bumi. Apa saja yang ada di permukaan bumi, yang tinggal di bumi ini, itu adalah apa saja yang dikaji, itu semua adalah tentang ilmu geografi. Kita coba rujuk kepada Kamus Dewan Bahasa dan Pustaka, DBP. Menurut Kamus Dewan Bahasa dan Pustaka, geografi bermaksud sains tentang permukaan bumi, keadaan fizikalnya, iklim, kependudukan, keluaran, dan lain-lain. Jadi itu yang diberi. Jadi kita dapat sama dengan yang apa yang saya cakap tadi, itu geografi ini sains tentang bumi. Semua yang berkaitan dengan bumi, penduduk, iklim, jadi bentuk muka bumi, itu semua adalah bidang-bidang geografi. Jadi mudah untuk kita paham konsep geografi itu sendiri dari segi sudut pendefinisian. Geografi fisikal, dan juga geografi manusia merupakan dua cabang utama dalam bidang geografi, yaitu fisikal dan juga manusia. Apakah yang dimaksudkan dengan geografi fisikal? Apakah yang dimaksudkan dengan geografi manusia? Geografi fisikal bermaksud ilmu yang mengkaji tentang ciri fisikal bumi dan proses-proses yang berlaku antara empat sfera bumi, yaitu atmosfera, hidrosfera, litosfera, dan juga biosfera. Jadi proses interaksi yang berlaku antara empat sfera ini, itulah berkaitan dengan ilmu geografi fisikal. Geografi manusia pula ilmu yang mengkaji tentang bagaimana manusia mengeksploitasi bumi ini, bagaimana kesan kegiatan manusia terhadap alam sekitar kita di bumi ini, dan juga sebaliknya, bagaimana alam sekitar ini mempengaruhi kegiatan hidup manusia. Jadi saling bergantung antara manusia dengan alam sekitar, dan alam sekitar dengan manusia. Jadi bidang-bidang itu yang mengkaji tentang interaksi antara manusia dan alam itu adalah bidang geografi manusia. Dalam bidang geografi fisikal, ada cabang yang banyak, sub cabang yang banyak nih di bawah geografi fisikal. Banyak ilmu geografi fisikal sangat luas. Yang kita belajar di sekolah itu masih sangat sedikit sebenarnya. Antara bidang-bidang yang saya ingatlah dalam bidang geografi fisikal ini, antaranya ialah bidang geomorfologi. Jadi macam mana kaji bentuk muka bumi ini, macam mana proses terbentuk. Kita ada hidrologi, kitaran air, kita ada meteorologi, cuaca dan iklim, kita ada oceanologi tentang laut, mengkaji tentang laut. Juga kita ada glaciologi, mengkaji tentang glacier. Jadi astronomi pun sebagian daripada geografi fisikal. Belajar tentang topografi, pemetaan, itu semua kaji macam mana bentuk muka bumi, dan kita rekodkan dalam bentuk peta, peta di darat, dan juga ada juga peta di laut. Jadi itu merupakan salah bidang-bidang yang terdapat dalam bidang geografi fisikal. Ini sangat luas, sangat banyak untuk dipelajari. Ilmu ini, geografi ini sangat luas sebenarnya. Bagi bidang geografi manusia pula, kita ada beberapa sub cabang yang ada di bawah bidang cabang geografi manusia ini. Antaranya ialah geografi ekonomi, bagaimana
alam sekitar itu mempengaruhi kegiatan ekonomi dan bagaimana kegiatan ekonomi manusia itu mempengaruhi alam sekitar. Itu yang kita kaji. And then kita juga ada geografi politik. Okay. Politik ini lebih kepada pembentukan sebuah negara, di mana ibu negaranya, pecahan negeri-negerinya, wilayahnya. Bagaimana alam sekitar mempengaruhi politik ini. Seterusnya kita ada geografi sosial. Macam mana bentuk muka bumi alam sekitar ini mempengaruhi cara hidup manusia. Ada juga geografi tentang kependudukan penduduk. Kita mengkaji tentang pertumbuhan penduduk, kepadatan penduduk. Kenapa ada penduduk? Ada sebuah negara yang penduduknya sangat padat, ada yang sangat jarang, ada kawasan yang sederhana. Jadi itu pun salah satu bidang geografi manusia. Seterusnya kita ada juga geografi perbandaran. Ini perbandaran ini ataupun urbanisasi ini pun salah satu bidang geografi manusia. Bidang ini sangat terkenal lah, banyak dikaji oleh ahli-ahli geografi seluruh dunia, sebab ia berkaitan dengan hidup kita. Bagaimana alam ini, alam sekitar ini, bentuk muka bumi ini mempengaruhi pembentukan dan kewujudan suatu bandar. Kenapa ada bandarnya jadi bandar kecil, ada jadi kampung, bandar, ada jadi bandaraya, ada jadi metropolis. Jadi semua itu adalah salah satu bidang di bawah cabang bidang geografi manusia. Dan juga setiap bidang ini, fisikal ataupun manusia, semuanya sama penting. Jadi saling berkait antara geografi fisikal dan geografi manusia, saling berkait. Bila kita kaji tentang geografi perbandaran, ia mesti berkait dengan geomorfologi. Kita belajar bentuk muka bumi. Jadi perbandaran berkait pula dengan ekonomi, sosial, dan juga politik. Semua. Dan juga bila ada perbandaran, bagaimana? Apa kesannya terhadap alam sekitar? Kita kaji tentang meteorologi, bagaimana cuaca dan iklim kita. Jadi itu semua bidang geografi ini walaupun banyak, tapi pusing-pusing itu juga sebenarnya saling berkait antara satu sama lain. Jadi ahli geografi, saintis-saintis semuanya, orang-orang yang terdahulu daripada kita, dia sengaja pecahkan cabang-cabang geografi ini supaya lebih mudah untuk kita mengkaji, supaya kita tahu arah tuju kita di mana kita mengkaji, dan lebih mudah untuk generasi yang seterusnya ini untuk mempelajarinya. Tapi dalam bidang pendidikan, kita tidak belajar semuanya, kita cuma belajar asas-asasnya saja. Jadi secara umumnya ini kita baru lebih kepada dia punya kita mau cakap baru akarnya lah. Baru akarnya kita belajar. Seterusnya kita lihat apakah kedudukan subjek geografi ini, bidang geografi ini di dalam sistem pendidikan negara kita, terutamanya dalam sistem pendidikan sekolah menengah. Tingkatan 1 hingga tingkatan 5. Di sekolah, sekolah menengah, subjek geografi wajib diambil oleh semua pelajar tingkatan 1, 2, dan 3, yaitu pelajar PT 3. Dan bagi pelajar SPM, pelajar tingkatan 4 dan 5, geografi merupakan subjek elektif. Tidak wajib lah semua pelajar ambil, hanya pelajar-pelajar tertentu saja yang ambil subjek geografi ini. Siapa yang mahu, boleh berunding dengan guru subjek dan juga konselor, sama ada mau ambil atau tidak. Sebab biasanya tingkatan 4 ini akan pecah kepada pelajar sains tulen, kita ada sains sosial. Jadi kebanyakan pelajar sains sosial yang ambil subjek geografi ini. Pelajar sains tulen jarang lah yang mau ambil, kecuali dia mau tambah subjek elektif dia. Jadi biasa diambil geografi. Sebab sebenarnya geografi ini lebih dekat kepada sains sebenarnya. Jadi rasanya lebih mudah lah untuk mereka kecap nih geografi ini. Jadi dalam sistem peperiksaan, geografi merupakan subjek yang ada dalam peperiksaan PT3. Walau bagaimanapun format peperiksaan ini sentiasa berubah-ubah sepanjang beberapa tahun ini. Sekejap ada peperiksaan bertulis, sekejap buat kerja kursus, lepas itu ada pula buat kedua-duanya sekali. Jadi itu pun bergantung kepada keadaan. Dan maklum untuk tahun ini 2020, Menteri Pendidikan sudah umumkan bahwa PT3 dibatalkan. Mungkin ada exam biasa saja. Itu bergantung kepada keputusan kerajaan, sebab sekarang ini musim COVID-19. Tapi SPM tetap diteruskan. Jadi pelajar-pelajar yang ambil geografi tetap akan ambil paper SPM untuk tahun ini, yang akan diadakan insyaAllah pada awal tahun 2021 nanti. Jadi geografi di sekolah menengah ada 2 exam, yang
umumnya, PT3 dan juga SPM. Oke, dalam untuk KSSM pula, KSSM ini bermula pada tahun 2017, April 2017, 18, 19, 20. Jadi pelajar batch pertama KSSM ini sekarang berada di tingkatan 4. Jadi tahun depan baru mereka SPM, format baru KSSM. Jadi tingkatan 5 belum ada lagi dia punya buku teks, sebab belum ada lagi batch yang pertama KSSM ini baru tingkatan 4 pada tahun ini. Jadi sudah 4 tahun geografi, contohnya ini bukan yang sempatlah saya ambil dari sekolah, geografi tingkatan 2, geografi tingkatan 1. Jadi geografi sebenarnya masih relevan, subjek ini masih relevan dalam silibus pendidikan di negara kita, sistem pendidikan negara kita, dan juga wajarlah diteruskan, dan juga kita tidak sepatutnya menganggap subjek geografi ini subjek yang elektif, tidak penting lah konon. Jadi sebenarnya semua subjek pun penting. Jadi ilmu geografi ini luas, sampai universiti pun orang belajarnya geografi ini. Di universiti gila banyak cabang-cabang geografi, kan ada geologi, meteorologi. Jadi basicnya di mana? Di subjek geografi yang kita belajar di sekolah ini. Secara kesimpulannya, kita dapat simpulkan bahwa geografi ini merupakan salah satu sebahagian daripada bidang sains sebenarnya. Geografi adalah bidang sains, tapi kita di sekolah tanggap geografi ini bidang sains sosial, tapi sebenarnya geografi adalah sebahagian daripada sains. Kalau menurut pemahaman saya, geografi fisikal itu adalah geografi sains, geografi manusia itu adalah sains sosial. Jadi geografi ini pecah kepada kedua-duanya sebenarnya, tapi di sekolah kita anggap pakai geografi adalah sains sosial. Pada sains student selalunya tidak ambil subjek geografi ini. Jadi kita kena ubah sedikitlah persepsi itu. Jangan anggap geografi ini subjek yang bilang orang yang boleh diambil mudah. Sebenarnya susah dia geografi ini sebenarnya, dia sebagian daripada sains ya sebenarnya. Jadi mana-mana subjek pun sama ya sebenarnya, jangan diskriminasi lah subjek geografi ini, dia pun penting ya sebenarnya. Sampai sekian sini saja perkongsian saya tentang sedikit latar belakang geografi, dari segi pendefinisian cabang-cabang geografi dan juga kedudukan geografi dalam sistem pendidikan di negara kita. Jadi semoga ada manfaatnya untuk semua. Jika ada sebarang kesalahan ataupun info yang saya sampaikan kurang tepat, bolehlah perbetulkan, boleh komen di bawah begitu. Cikgu ini salah info, cikgu ini salah nih. Jadi sama-sama kita berkongsi ilmu tentang sejarah dan geografi di channel ini. Itu saja, kita jumpa lagi di video yang akan datang.